Okay, baray na aldaw po sa Stoy Gabos. Kumusta po kamo? Merry Christmas. Sana po hindi pong Christmas ta lagi maugma despite po kang mga kadipisilan nato. Sa Stoy pong 2020, ano. Sabi po nga kayan, the show must go on, ano. And let this 2021 maka-recover kita kan si mga kadipisilan tang inagihan. Bueno, ngunyan pong segment ang ngunyan, ikaw po kita ng duwang pagdidiskuti ron. Pero bago po kayan, kita po nadadangog sa duwang istasyon ng radyo, asin nadadalan po sa yung Facebook account. Primero po sa 89.5 radyo natin, and siriman sa 105.5 Bicol Idol FM. And siyempre po, live man po kita sa pong Facebook account and sa YouTube. Mag-subscribe po kamo. Tangari pong makuha po nindo, madalanta pa po sa iba pang mga informative items na sa pong pigluluwas igdi every now and then sa pong programa. So ngunyan po na edisyon, primero po tanang po nindo ko ni pagkakataon na maipaabot man si mga nakagirindibuan ta bilang membro kang 13 sangguniang panlungsod kang Naga City. Sa tabang po yan kan mga pagiriba ko, asin kan sa mga pong presiding officer si Vice Mayor Neni Diasis. And at the same time, may binisita po kitang lugar dyan po sa Panikwason, sa Zone 7. Harayo po ning lugar. Tangarig pong mahiling ta si kamugtakan kan si mga aki and magdarang dikit na kaugmahan sa inda. So yan po, sa samaya pong pagbabalik, igdi po sa programang Pag-Urulayan ta po. Ini po si Mayor Son Ligasyon. Kaibaan sa kong pamilya, asin mga pag-iriba. Sa gobyerno lokal kan Naga, nagpapaabot sa Gabos, nin maugmang Pasko. Asin nagsasarig na padagos kitang maging tingraw, nin paglaom, asin kusog, sa lambang saro, sa pagsabat niyato sa bagong taon. Maugmang Pasko, asin magayagayang bagong taon. Naga na! Sa mga kahimanwa ko, digdiyo ang mga nagenyo, magayagayang Pasko asin manigong bagong taon po sa Satuyang Gabos. Maray na aga po sa Gabos, gusto ko pong ipaabot ang isang kuya maugmang Paskong bati sa Gabos na nagdadamog kasi nagsusuporta sa programa ni Councilor Lito del Rosario. Harap naman po na naging masakit, hindi man masakit pero hindi naging madali ining taon na iniyo para sa tuya. Pero ang importante, yaong kitang ngunyan, padagos sa itong buhay, kasi ikaw pa kitang mga sunod na taon na maagi para maging maugmang kita Gabos. Giraray at imitang girumdumon na ang kapaskuhan panahon na kita mag-express kasi tuyang pagpapadangan sa Sarosa. Merry Christmas and Happy New Year. Merry Christmas, Happy New Year. Sa taon ng kasakitan na iniyo, ito paglingawan na ang panahon ni kaugman sa pag-girumlumta kang kamundagan ni Jesus. Liwat, maray na aga po. Merry Christmas, Happy New Year sa Gabos, sa Naga, pati na itong mga inaararo. Pati mang palan sa mga parinting dyan sa Lipa, sa Matanes, sa Sorsogon, sagod sa Kalawat. Okay, so dito na po pagparapahalo yun. Ang sa tuya pong programa, liwat, nadadangog po sa 89.5 radyo natin, asin siriman sa 105.5 Bicol Idol FM. Sa primero pong segment, bayaan po din doon na i-highlight si sa tuya pong mga dikit na kagarindibuan sa sangguniang panlusod kan Siyudad kan Naga. Primero po ang panginot po sa Traffic and Accident Awareness Week. Na ini po naging posible sa tabang kan man iba-ibang ahensya kang gobyerno, tangari pong ma-increase ang awareness sa mga aksidente. Pangalawa po ang sa importante ini pong research fund ordinance, tangari pong mag-establish ning pundo, tangari pong magtabang duman sa mga aki, mga adults and even mga teachers po na nagkakandakan sila mga research talagad kulang ning kwartang pangtustos si mga estudyante. Si mga teachers po na gusto mag-masters, saka si mga mag-PhD,
may requirements lang po ang ordinance na dapat po nindong i-comply. Dako lang tabang po ni sa Indo. Naipasarta naman po itong towing ordinance kang Syudad kang Naga, tanga rin po makatabang sa Public Safety Office sa Philippine National Police sa pagput ng order sa sato pong tinampot. Aram ta po bagang nagagrabe na po ang traffic sa Syudad kang Naga. And kang first quarter po kang taon na ini, ginibo po ang Skills Olympics diyan po sa Ateneo de Naga University Gymnasium na kung saan dakol pong public and private elementary and high schools igdi sa Naga ang nagpatiribayan, nagbarali, pag-test kan sa indang mga kakayahan sa basic life support. And siringman, ini pong apat na ordinansa na pigpropose ta na yun po sinaging tungtungan kan mahiwas na diskusyon asin nahaman ng mga ordinansa pagtao po ning suporta sa sektor kang pagninegosyo hindi sa Syudad kang Naga asin duman po sa may mga sadiri ning daga asin iyan po nahaman sa joint and collective action kan sangguniang panunsod after kan series kan si mga discussions na-aprobahan man po ito pong anti-discrimination ordinance sa COVID-19 and other emerging infectious diseases na hopefully daiman magbutwa. Sa pang importanteng legislasyon na magpapaurog kang asin magpapakusog kang Information Technology Office di sa Syudad kang Naga. Aram to po bagang kunyan ang trust ko niyan is maging contactless na po. Bawasan na po itong mga face-to-face na mga transactions and hindi po surat na sa paagining sarong ordinansa for full implementation na lang ini kang lokal na gobyerno kang Naga. And siringman ito pong emergency employment. Duman po sa mga kababayan ta na gustong magkaigualing trabaho ngunyan pong pandemic. Dakol na po ang nakinabang kani mga kababayan ta, mga hali po sa man iba-ibang barangay. And yun po ni si sarot tapang ordinansang naipasar di sa pong syudad. Ini po mga tugang mga legislasyon pong ini na pigasunod po kan sa indong lingkod. Day ko man po ni mahaman kung bako po sa Bulanos, asin dayaday pong suporta kan sa ko'y mga pagiriba sa 13 sangguniang paglunsod kan Syudad kang Naga na pinapamayuan po ni Vice Mayor Nene De Asis. And of course, sa bilog na suporta po ni Mayor Nelson Ligacion. Yaon man po dyan, ang katabang ta po ang Naga City People's Council sa pagbalanse kang mga perspektibo and ang sa private sector po katarabang ta na nag-i-input sa mga committee hearings tangarig pong makuha pa si mga ideya kang hali po sa pribadong sektor. So ini po mga legislasyon pong ini nabibilog asin nahaman sa paagi po kan koordinasyon asin komplementasyon kan man iba-ibang sektor di sa Syudad kang Naga. Iyo man po ni ang nagiging direksyon pag ang iba pong mga legislador ta sa sanggunian nagigibo maning siring ng mga legislasyon ang pagtarabang-tabang po sa lambang saro. May mga debate, natural po yan, pero at the end of the day, ang samoy pong pigopromesa, iyo po ang pigaapod ng mga quality legislation. So asahan po nindo sa 2021, mas papaigtingon mo po, mas lalo mo pong papakarayon ang satuyang legislasyon hindi po sa satuyang syudad. So sa Indugo Gabos, maugmang kapaskuhan. Sana ang pagkamundag po kan sa tuyang tugang na si Jesus, padagos na magpagirumdum sa tuya, asin mag-inspiral sa tuya na kita dapat perming magtinarabang tabangan. Si Atty. Miles Rakid Arroyo po, nagbabati sa Indo. Merry Christmas and a Happy New Year! Maugmang Pasko, asin magayagayang bagong taon po sa Indugo Gabos. Lugod, maging maray sa tuyang paabuto na Pasko, asin ang paabuto na bagong taon. Lugod po, magkairibanan pa kita sa alawid na panahon despite the pandemic. Padagos manggiraray ang sa tuyang pag-arang, maging maray kita sa masunod na taon. Sa lahat po, Merry Christmas, Happy New Year sa inyo. Nagpapaabot ako ni sana maging mauswag ang katuyang maabuto na 2021, kaya pumunyan ng Pasko, masatong paurugon ang katuyang pagtubod sa Malayos,
Tangani sa tuyong minamaabot sa maabot na 2021 sa tuya pong mautos. Salamat, Merry Christmas, Advance Happy New Year. Sarong maugmang Pasko asin magaya-gayang 2021 sa katuya sa likod kan mga kasakitan na inagihan tangon niya na 2020. Dugod sa tabang kan mahal na Diyos, maging marirahay ang katuyang naabot na 2020. Merry Christmas and Happy New Year. Diyos mabalos po sa samuyang mga partners sa programang Pag-Urulayan Tapo. Engineer Boy Aman of Enjoy Realty and Development Corporation. Experience and expertise from www.enjoyrealty.com. Dids Cafe San Felipe. Awesome and affordable place to eat located at Parkview Executive Building in front of Montessori Campus, San Felipe, Naga City, and LYRR Corporation. Celebrate in gracious settings among family and friends. Visit our cafe and experience our delicious menu for group meals. Dids Cafe San Felipe. Awesome and affordable place to eat. Located at Parkview Executive Building in front of Montessori Campus, San Felipe, Naga City. Dids Cafe is now accepting reservation for Christmas and New Year. For cake reservations, you can call us at 0950-313-3583 or 0917-8769-065. Sa Facebook, hanapin ang Dids Cafe San Felipe. Gusto mo ba ng mga napapanahong impormasyong may kinaaraman sa syudad ng Naga? Easy mo na ba ang mga bagong programa kan lokal na gobyerno? Hanap mo ba ang mga istoryang mahatod sa imo ng inspirasyon? Sit back and relax. Huli tatampok ang mga yan sa programang Pag-Urulayan Tapo. Hatod sa tuya ni Kagawad Lito del Rosario kada Sabado. Alas 5 ng hapon, madadahugyan live sa 89.5 Radyo Natin Naga, 105.5 Bicol Idol FM Naga, asin madadalan man sa Facebook page asin YouTube channel ni Kagawad Lito del Rosario. Kaya ano pang hinahalat mo? Like and subscribe na. Tanganing updated ka sa mga happenings. Hindi sa tuyang syudad. Pag-Urulayan Tapo with Kagawad Lito del Rosario. Sabado, alas 5 ng hapon. Okay, so igdi po sa ito yung ikaduwang segment. Araw po ka na sabi ko sa bago, hali po kita dyan sa Zone 7 Panikwason. Ara yung sityo, nagdara po kita ng dikit na mga regalo. Nakaigwan ng dikit na karawat-kawat. Dalanon ta po ining. Bago po ang Pasko, binisita ta po ang mga kaakyat dyan po sa Zone 7 Panikwason. Nagkaigo po ng pakawat para sa enda. Asin siyempre, dahil po mawara ang mga games. Maray po sa pagbati na mahiling sindang maugma sa ibong kang inaagihan na krisis kung dyan ang mga panahon. Tayo po nito pag-isipon na harayo ka mo sa sentro ng Naga, dahil akong umaasikaso. Si Mayor Nelson po, si Vice Mayor Nene, saka si mga opisyalis ng syudad. Ayaw po ang pagtabang sa magpasikaso. Okay? Katabang tapuan mga barangay officials na kang Panikwason. Si Tatay Alvin Halyores po, saro sa mga nagdalan, kan aktividad niya to. Yaw presente pala sa pakawat ang saya pong anom na mga kakian. Sana, dahil hindi sa kong para doon ang pangarig ko niya. Disiplina, ano po? Dikit lang pong disiplina. Presente man si Nanay Rexy Medrano, kaibaan sa iyang duwang aki. Saro sa mga aki niya po, ang panganay na 9 anyos, nangangaipo po ng medical na atensyon. Ano daw po si kamatian niya? Sa buto po, orthopedic ang niya sa niya, sa PWD ng kaso niya. Pag halimbawa may giba ako siya, ang aki ko lang na bunso ang nagabantay sa iya. Bale itong 6 na taong ko ang nagabantay sa ate niya na nagtitimplang gatas, minsan dahil ko na asikaso, yung nagapalit diaper. Bukas man siya sa mga gustong magpaabot ting tabang sa sindang pamilya. Ano po ang Christmas wish nindo? Para po sa mga aki ko na sana, ang gatas niya, tsaka po diaper, bulong,
Yun lang yan. Tapos po ko tayo itong itong CR mapaayos ko. Tatama kami CR, haloy na. Yun, masa na po yan. Nahihiling mo po. Ugmahon sa buot ko. Napahibian, lagod. Maugma. Nahiling sindang. Mayong kamatian, matapos ang taon. Sana maabot pang taon araw ka iyan. Maugma. Lugod kita po, maski sa dikit na bagay, nakapaghatod ng kaugmahan sa mga tugang niya to dyan sa Zone 7, Panikwason, Naga City. Salamat pala kay Kagawad Ato Indico na sa tuya pong naging katuwang. Sinman si mga residentes niya. Bayaan po nindo na every now and then mapasyar po kita dyan sa saidong lugar. Diyos mabalus po sa samuyang mga partners sa programang Pag-Urulayan Tapo. Engineer Boy Aman of Enjoy Realty and Development Corporation. Experience and expertise from www.enjoyrealty.com. Dids Cafe San Felipe. Awesome and affordable place to eat. Located at Parkview Executive Building in front of Montessori Campus, San Felipe, Naga City. And LYRR Corporation. So, dumapo pala sa mga nagtatao po ng mga comments. Primero, salamat po kay Ma'am na Rowena Lopez. Magayon po sa iyong komentaryo sa tayo pong nakaaging edisyon. Hindi man po sa pigpaabot ni Attorney Frank Velasco, dati po sa tayong auditor sa Naga City, tungkol po sa mga motorsiklong mariribok. Bayaan po nindo, attorney, tayo papaabot ko po ni sa mga nanunungdan. Igwa po kitang opisina sa City Hall na igwa po ning gamit na pag-determinar kang level kang sound. So, kaya po lang po siguro i-remind sinda. At the same time, hindi man pong problema sa SSS na paabot man sa tuya, sa pagiman kan sa tuya pong viewer. Bayaan po nindo, tayo ililink up naman po ni sa SSS. And ini pong sarong makonsuelong sugot na mahiling po nindo dyan sa ating screen. Bako po yan na totoo na may po kita ng aspirasyon dahil ini po kuyan lang ni ginigibutan ko niyan is pagtaon ng serbisyo publiko. Araw po nindo bago po ako naging empleyado kang City Hall, nagi po akong media man. Dati po akong reporter sa sarong radio station. Pero before po kaya involved po kaya ako sa high school publication at sa college publication. So ini pong sa kuyang pigigibo parte kan sa kuyang nakatudan kaya namimiss ko yan bagay na yan. Pero nakakapatabang puso po ni mga pigisabi po nindo. So bayan po nindo si mga comments po nindo ililink up ta tangarig pong kaigwa man kamo ning magkakaligong atensyon asin na kasimbagan. By the way po, kung may mga gusto po kamong ipaabot o gustong tukaron ng mga topic, mga suggestions, dakon po ang mga nagsasabi kung mga masunod po mga topic, ipaabot lang po yan sa tuya, i-PM lang po sa tuya o i-text lang sa tuya, tangarig pong kaigwa kita ni magkakanig kong research and may paabot din po sa indo ang kabilugan kang istorya. Besar po kadag-agi sa tulad mga kalamidad. Sana naman po ang mahal na Diyos. Warasan kita ng magayagayang Christmas as in bagong taon. Salamat po. Pinapangadji ko na kapira kayo ng maupang selebrasyon kan sa tuyang pagkamundag kan sa tuyang kaguranan despite all the calamities and setbacks. Magiging pong mas matuninong, mas progresibo ang maabot na taon kasi naglalawang ako na sa mga aldaw na yan kang 2021 mayon na po kita ng COVID. Liwat, maugma Pasko, simanigo bagong taon. Ang sa ko'y pagpaabot ni maugma, matrangkilo, asin panuon ng pagkamot na Kapaskuhan. Maugmang Pasko po sa Satuya Gabos.
Merry Christmas kaya rin. Pagpaabot ko po ni Merry Christmas and Happy New Year sa Satuto Gabos. Na dawangan ni po naging masakit ining taon na ni para sa Satuya. Kita man po lugod maghanap po ining paagi para ma-celebrate po ang totoong meaning kang Christmas. Sana po mapano kita ni kaugmahan, ning joy, ning peace, ning hope para po sa masunod na taon na mas maging maray po ang taon na ang paabot na taon na ni para sa Satuya. Ang pagpaabot po ni maugmang Pasko as in magayagayang bagong taon sa gabos na mga taga-Naga. Especialmente ang sa kuyang idol, Councilor Lito del Rosario. Ang 2021 po sana maging progresibo as in produktibo. Mabalo na po. Diyos mabalos po sa samuyang mga partners sa programang Pag-Urulayan Tapo. Engineer Boy Aman of Enjoy Realty and Development Corporation. Experience and expertise from www.enjoyrealty.com. Dids Cafe San Felipe. Awesome and affordable place to eat located at Parkview Executive Building in front of Montessori Campus, San Felipe, Naga City, and LYRR Corporation. Celebrate in gracious settings among family and friends. Visit our cafe and experience our delicious menu for group meals. Dids Cafe San Felipe. Awesome and affordable place to eat. Located at Parkview Executive Building in front of Montessori Campus, San Felipe, Naga City. Dids Cafe is now accepting reservation for Christmas and New Year. For cake reservations, you can call us at 0950-313-3583 or 0917-8769-065. Sa Facebook, hanapin ang Dids Cafe San Felipe. Gusto mo ba ng mga napapanahong impormasyong may kinaaraman sa syudad ng Naga? Easy mo na ba ang mga bagong programa kan lokal na gobyerno? Hanap mo ba ang mga istoryang mahatod sa imo ng inspirasyon? Sit back and relax. Huli tatampok ang mga yan sa programang Pag-Urulayan Tapo. Hatod sa tuya ni Kagawad Lito del Rosario kada Sabado, alas 5 ng hapon, madadahugan live sa 89.5 Radyo Natin Naga, 105.5 Bicol Idol FM Naga, asin madadalan man sa Facebook page asin YouTube channel ni Kagawad Lito del Rosario. Kaya ano pang hinahalat mo? Like and subscribe na, tanganing updated ka sa mga happenings. Igdi sa tuyang syudad, Pag-Urulayan Tapo with Kagawad Lito del Rosario. Sabado, alas 5 ng hapon. Duman po pala sa mga nagbe-birthday sa ngunyan. Ako paabot po ako ng happy birthday sa Indo. Maswerte po kamong maray, tayawang kamo sa peryodo ng Kapaskuhan. At the same time, salbado sa pahanda. Si handa ta, diretso na celebration kang Christmas. Ngunyan pong Sabado, ginibo po ang groundbreaking kang bike hub po sa Panikwason. Sa pagi po kang donasyon na lote as ipapagibong building ni Sir Ricky Magtoto. And yaon na po si mga leaders kang Camarines Chamber sa pangyayari po ni Sol Magtoto, si Sir na Alex Gaite, and si Mr. Robert Oviedo, ang mag-agum na Lynn and Don Sante, and si mga opisyalis lokal kang Naga, si Mayor Son Ligacion. Ini po na kulang bagay sa mga bikers, hindi po sa Naga, and at the same time magtataon ng pahingaluan, and ma-promote kang tourism, hindi po sa satuyang syudad. By the way, nakaagi pong aldaw, nagbisita man po kita sa Christmas party kang informal waste sector, San Isidro chapter, sa panginat po ni Yolisa San Agustin. Maugmahon po si Sendang Okasyon, mag-igaw po ng gift giving, lalo na po sa mga kaakian. Kami po nasa kasalita, nagpasalamat po kami sa kami ng buti na kabayaan, paano na natatawan na po ng dahil ko po ka mga pamilya ko, mayroon po mga butas, lanterns, face mask,
Nagpasalamat po kami po sa nataon mo ni Poder na nagtrabaho din sa landfill, nagtabang man sa Inda. Kasi nagpasalamat po kami po nagtabangan po rin. Binisita naman po pala si Magturugan na pig-feature na po kan sa mga edisyon niya to. Hindi po sa programang Pag-Urulayan ta. Ano? Araw po kan naging pangako ko sa Inda. Bisitaon Sinda before Christmas. So Merry Christmas po sa Indogabos. Siriman dyan po sa mga in-laws na dyan sa Las Piñas saka sa Moonwalk. Ano? Ang pamilya Hikinto saka ang pamilya De Vera. Sin mga pag-iriba dyan po sa Metro Manila. So Merry Christmas po sa Gabos. Mabuhay po kita. Kami po napaabot sa Indoning Happy New Year. And sa liwat po nagpasalamat kita sa inyong pong padagos na suporta. Nahiling na po yan sa inyong pong pagtangkilik at sa ito pong mga binapaluwas sa hindi po sa programang Pag-Urulayan na po. So magirilingan po ginanay kita sa maabot pong Sabado. Hindi po sa 89.5 radyo natin sa paagi po ni Manager P. Mariscal and sa Idol FM sa paagi po ni Manager Idol Bong Villacruz. Ang subako po nga ni kayan sa inyong pong quality nahiling na video, ano po, kung gusto po nindong sa mga kasalan, gusto po nindong magkaigwaning magayon na production, mag-PM lang po. Sa tayo pong crew, standby, ready lang. Tangaring magtao po kasi ng serbisyo. Dako lang po sa kuyang pasalamat sa mga crew tang mga pag-iriba na nag-provide ng magayon na production. So, salamat po sa inyo. Merry Christmas, Happy New Year. Mabuhay po kita, Gabos. Sa tao po kan mga kadipisilan na sa tuwa pang lamati, ngunyan asin ka nakaaging mga taon, data po ni paghilingon bilang mapaluya kan sa tuyang determinasyon asin resolve na maging mas matibay na mga Nagenyo, asin maging matibay na syudad sa Bicol. Kundi hilingon ta po ni bilang inspirasyon sa satuya, tangarig mas maging matibay kita bilang mga Nagenyo, asin maging matibay kitang syudad sa enterong Bicol, asin sa enterong nasyon. Ako po, kaibanan si Dr. Agnes asin si James Edward. Nagpapaabot po kami sa Indo ng Merry Christmas asin Happy New Year. Sana po ang malaog na taon 2021 maging inspirasyon sa tuya. Tangaring pong mas maging matibay kita, bako lang bilang syudadano, kundi bilang syudad, hindi sa tuyang lugar. Merry Christmas po!